Bareta. Eksakto ng 31 minutos, makalampas ang alas 5 nin amay na pagkaga. Ang time check na yan, natudsendo kang Cabral, Bicolandia Supermart, asinman kan original na Master Square. Aksyon Bareta sa OKFM. Mga bareta sa Radyo Nasyonal, Internasyonal, Karawan, Showbiz, Salud, Asin Negosyo. Sa inunang maantabayanan, digdi sa mas pinakusog, mas pinahiwas, asin mas pinagayon na DZOK-FM 97.5. Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman na mga broadcasters. Kaibahan ang mga reporters na mapaabot ng mga lokal na bareta sa luwas ka istasyon. Aksyon Bareta sa OKFM. Aksyon Bareta sa OKFM. Mga tugang, good morning sa Aksyon Bareta sa OKFM. Aldaw kita ngunyan nin Sabado, pizza 12 ka na bulan nin Disyembre taon 2020. Kaya po mga nagbabagang headlines sinutunta sa lado lokal. National Port Authority digdi sa Kamsur. Nagpangako na bastante pa na sendang supply nin bagas. Aksyon Bareta sa OKFM. Mga bunoon na orig. Digdi sa naga, nagkukulang-kulang. Aksyon Bareta sa OKFM. National Meat Inspection Service, NMIS. Padagos na nagbabantay sa mga boundary kan naga tanganing bantayan ang hotmate. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa iba pang headline sa lado lokal, Center Island sa Del Rosario, Naga City, na ibinugtakan na DPWH. Padagos ang nagdadakol ang nagbabatikos digi. Aksyon Bareta sa OKFM. Samantala, headline sa mga tugang sa lado nasyonal, AFP igwana ning panibagong gagamiton na matibay na helikopter. Aksyon Bareta sa OKFM. Duman sa syudad kan na Irga ay kontak. Ipapasunod na sin hihigpitan ang mga establishmento komersyal. Aksyon Bareta. Sa lado kan na showbiz, Catherine Bernardo asinman na Daniel Padilla, inumaw ni Vice President Leni Robredo. Aksyon Bareta sa OKFM. Samantala sa NBA, Golden State Warriors asinman na Denver Nuggets, yun inot na malabanan sa pre-season kan NBA. Aksyon Bareta sa OKFM. Yan ang headlines, ang detalyes at yan lang. Halina't magsama-sama sa pagbibigay ng saya sa araw ni Jesus ngayong Pasko. Magmahalan tayo, masiglang salubungin ang kanyang pagdating, kasama ang pamilya, malusog at masaya. Iwasan ang sakit ngayong Kapaskuhan. Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Merry ang Christmas. Pagmalusog ang pamilya. Maligayang Pasko mula sa Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM.
Magatugang kay Mananta, Senado Technical, Jonathan Lopez, sinipuan sendong lingkod, si Ron Enon. O yan na detalye sa inutunta sa Senado National. Ang Philippine Air Force ang nakaresibi na ning anom na Black Hawk helicopters na pinag-order ini duman sa nasyon kan na Poland. Ang bagong Black Hawk helicopters kabali ni sa 16 pasanang natapos na gibuhon. Ang anin sanang ipabakal sa manlain-lain na nasyon na gustong makipagkontrata digdi. Kana sugma si Defense Secretary Delpin Lorenzana ang nag-resibi sa pag-turnover kag anom na S-70I Black Hawk Combat Utility Helicopters duman sa Clark Air Base sa Pampanga. Ika sabi kanina 20 bulan na gayo antes na na-deliver asin pagkatapos na pirmahan ang kontrata kadagaging March 2019. Habang ang iba pang natatadang mga pinag-order, pwede subot ining ma-deliver sa 2021. Big sasabi na ang helicopters na yan gagamiton sa pag-transport kan mga cargo asinman na personal, medical evacuations, casualty evacuation, asinman aerial reconnaissance, disaster relief operations. Kabali na ang troop insertion and combat resupply, combat search and rescue, asinman ang limited close air support. Ipinahayag ni Secretary Lorenzana na nangyari ang pagbakal ng Black Hawk helicopter. Iyan matapos na suguon ni Presidente Rodrigo Duterte na kanselaron ang 12 billion na contract na magbakal ni 16 na mga helicopters duman sa Canada sa pagimangkan pakikipagkontrata kani sa Bell Companies. Ang Bell, iyo mismo ang nagsayuma na ipabakal ang sendang helicopters na tibaad gamiton ini kan Pilipinas sa mandata o kaya gamiton sa insurgency problem laban sa New People sa Army. Duman na nakansilar ang kontrata, alagad sinabi ni Lorenzana, mas napagayon nakapili lugod nin mas di kalidad na helikopter. Ang Black Hawk helicopter mas bistadong mas makusog, astig ang dating kumpara sa ibang mga helicopters na gibo sa ibang nasyon. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa iba pang detalye sa mga tugang sa Lado Nasyonal, okay man sa lado lokal, ugmahon si Dr. Francisco Kiko Sales. Ana day pa sa nanahaloy magatukaw bilang Medical Director kan Bicol Medical Center. Si Francisco Kiko Sales haloy siyang naging OIC. Alagad kinakagi sa ng simana na gustong pinagpirmahan ang sa iyang appointment bilang Medical Director kan Bicol Medical Center. Kan nasugma ugmahon ang mga doktor sa BMC matapos nakadaklan sa mga organizations, mga negosyante ang nag-donate nin manlain-lain na klase nin gamit sa laukan na ospital. Kan sugma negosyanteng si Judy Cheng del Castillo nag-donate ning duwang air purifier sa Bicol Medical Center na gagamiton sa emerging and re-emerging infectious disease sa ward kan na hospital. Apel kayan nakadakol pa nin mga negosyanteng habo nang magkapaluwaskan sa indang pangalan na nag-donate nin manlaylay na klase nin na gamit. Lalo na si mga gamit na madali sa nang bakalon. Apel kayan ang mga air condition unit, mga electric fan, asin iba pang gamit sa opisina ang halos regular na nakukuha kang Bicol Medical Center. Aksyon Bareta sa OKFM. Iga palawas na kan lokal na gobyerno kan Syudad Dinaga. Ang magiging hitsura kan bike station na building na
na ibubugtak sa puunan sa nakan na Mount Isarog. Sinabi kan sugma kan designer asin man kan mga architect kan nasa binang building. Biga isip ini ni Alkalde Nelson Legasyon na magabugtak ning bike station na building. Iyan tangan sa nang makaigwanin na malinig, tultol na pahingaluan an mga taong mahilig magbisikleta pasiring sa puunan kan Mount Isarog. Ang proyektong ini partikan objeto na mas lalong pauragon ang walahay na salud sa pagimangkan pag-ehersisyo gamit ang sendang mga bisikleta. Patatandaan na panahon pa ni dating Alkalde Jess Robredo. Nagkod na ngunyan na pinadagos na ni Alkalde Nelson Legasyon na perming manginutan na magbisikleta lalo na kung aldaw nin Domingo na may na trabaho. Nagkod sa nagkaigwanin na pandemic, sigon sa record kan City Hall, nakol ang nagkabalakal nin na bisikleta. Igwangani nin mga pagkakataon na halos ang kadaklan sa miyembro kan na pamilya, ang igwanin bisikleta tayo ang ginigibo nindang banding moment. Pagal daw nin na Domingo, minabersikleta, pasiring sa may parte kan panikwason. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa iba pang detalyes sa mga tugang sa lado lokal, 15 minutos antes na magabot ang alas 6 nin pagkaaga. Sa iba pang detalyes sa lado lokal, 10 mga miyembros kan NPA ang nabuluntad na nagsuko sa gobyerno tanganin sa nang taonanin na pagkakataon na is-celebrar ninda ang Christmas ibanan ang sendang pamilya. Ang Campa Elias sa Angeles sa Banuangkan napili. O ang 9th Infantry Division kan na Philippine Army nagapabot nin na report na 10 gayong NPA o miyembro kan na NPA ang ma-Christmas sa sendang pamilya. Pagkatapos na magdesisyon ining dagos nang magsuko sa gobyerno asin i-turnover ang sendang mga gamit kasabay kan na pagkataoning informasyon na sinda masuko na asin makikipagtabangan na sa gobyerno. Biga sabi kanina an siyam sa CNT o kay man na Communist Terrorist Group hali ini sa sangay ng partido sa lokalidad o kay man SPL na nagsuko sa mga polis sa sinman militar. Pinagtao kani ang sendang mga gamit. Yaw na dyan ang M653 rifle, M16 rifle, caliber 30, MS o kay man caliber 30, US M1 Garand rifle, dosing shotgun, igwapanin na kalibre 45 pistol, 38 revolver sa sinman homemade shotgun, nakalipaan na tulong rifle grades, mga anti-personnel mines, magazine, mga bala, asin iba pa mga propaganda materials. Ipinahayag kan 9th Infantry Division kan na Philippine Army na ang mga nagasukong mga NPA tinda makakakuah asin pwede mag-avail kan pinagapod na Enhanced Comprehensive Local Integration Program na ICLIP. Sa lindong kan na ICLIP makaka-receive sindanin cash, livelihood, housing, medical asin man educational assistance. Igwapanin si paradong kantidad ang madil na sendang pinag-turnover. Ipinahayag ni Major General Henry Robinson Jr. Nangunya na December napapanahon na magsuko ang mga NPA. Nakanisa ng sorpresaw nindan sendang pamilya na makaibanan ngunya na Kapaskuhan. Aksyon Bareta sa OKFM. Eksakto ng 13 minutos bago magabot ang alas 6. Igwa kita ng report na magaling sa luwas. Bangon Banwan Report.
Yaon sa linya, si Hel de la Cruz. Hel, please come in. Sarong madrayong operation na naman ang pinag-operar kan PNP sa Banwaan ning Pasakaw Camarinesor mga bandang alas 7:40 kasubanggi sa zona 5 kan Barangay Santa Rosa del Norte Pasakaw Camarinesor ana grupo kan Pasakaw Municipal Police Station partikular na ana Municipal Drug Enforcement Unit sa Unity Police Captain Efren de la Cruz ang YC Chief of Police nagkonduser ning anti-illegal drug bypass operation na nagresulta sa pagkakarestar kay suspetsadong si Ariel Sulayaw Imisina alias Ampon, 37 anyos, may agom sarong pick-up driver at sa residente kan Zona 7 Barangay San Cirilo, Pasakaw Camarinesor. Ana nasambit nga suspetsado kabali sa inapod na resumption list kanda munisipyo kana Banwaan ning Pasakaw Camarinesor. Sa ginibong operasyon kay sarong police officer ang nag-akto nga sarong pusher buyer kung saan kaibanan ang sarong confidential informant nakabakal ng sarong pidasong HL transparent plastic sachet ang nasamit ng suspetsado ang mga operatiba na naging kausa para siya anramalan matapos sa magribayan ng produkto. Sa pagrikisa kan mga autoridad nakuha pa sa iya ang mga antulupang HL transparent plastic sachet na may laog ng Cebu sa mga drug para pernalya. Mientras tanto, ana mga ebidensya pati naman ang suspetsado aniyaon ng unya na kalitini sa patura kang PNP matapos ang ginibong inventaryo kan mga nakuang produkto sa iya. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon OK FM. Iniman si Il de la Cruz. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Gusto ko, okay ka. Hoy Besh, hindi ka mampalan sa Master Square Department Store nagsha-shopping pa more. Siyempre, Sisi. Kung ka ito hastawan yan, hindi kita sa urig. Master Square Department Store. Ay, true ka dyan, Besh. Nasa sentro lang pati. Mahiwas, fully air-conditioned, kompleto sa kabarato talaga ang gabos na items. Para ka dyan, Sisi. Convenient na maray, kaya hayahay magbakal o maggrocery. Lalo na unyan na holiday season. Master Square Department Store sells RTWs, shoes, school uniforms, infant wear, school and office supplies, sewing notions, religious items, books, sports and gym equipment, laboratory supplies, art supplies, assorted pens, novelties and albums, earrings and accessories, toys, houseware, textile section, and they also offer made-to-order balloons and gutting service. Master Square Department Store, established in 1988. Ini ang original. Sa gitna ng malalang traffic at ulan, tuloy ang laban. panahon man ng karamdaman, Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak Herbal Supplement Syrup for Kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka magabos, asin magsaon sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KB
TVP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga at Kalusugan. Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM. Yayain na si nanay at tatay, bumili ng mga regalo sa inaanak ngayong Pasko. O anong galak sa regalong matatanggap kay Ninong at kay Ninang binili sa CBS Supermart. Magagandang mga laruan sa CBS ka na, Christmas items at mga pangregalo sa CBS kompleto. May free gift wrapping para masaya ang Pasko. Ang Cabral Bicolandia Supermart handang tumulong sa inyo. Cabral Bicolandia Supermart bumabati sa inyo ng maligayang Pasko. Cabral Bicolandia Supermart, J. Hernandez Avenue, Naga City. Para sa samahang matamis pero di nakaka-diabetes, subukan na ang Sweet and Fit Stevia Powder. Ang Sweet and Fit Stevia ay mula sa halamang stevia na mula sa pinakaunang stevia farm sa Pilipinas. Sweet and Fit Stevia Powder. Good for cooking, hot and cold beverages. Best for your coffee. Walang kolesterol, calories at carbohydrates. Kaya purong natural at mataas ang kalidad. Sweet and Fit Stevia. The Philippines first. Support local. Buy local. Mag Sweet and Fit Stevia na. Sweet and Fit Stevia. Sweetens life naturally. Mabibili na sa inyong mga Suki Groceries, supermarkets at drugstores sa inyong lugar. Mabibili sa Mercury Drug. Mga gamit ni tatay at laruan ni Totoy, kay ate pampaganda, sa Anjena, kumpleto ka. Sa 6 na pirasong pipiliin, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng Sandocena, ang discount mo ay lalaki pa. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Anjena Trading puntahan, tipid ka na, may sweldo pa. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Anjena. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Anjena. Halika na sa Anjena, may sweldo pa sa Anjena. Sumali at makisiya sa pinakamalaki, pinakabongga, pinag-uusapan at pinakaabangang Christmas contest sa barangay. Saya ng Diwa ng Pasko S&D Giant Parol Making Contest. Bukas sa lahat ng mga barangay mula sa mga qualified organizations, barangay councils o community groups sa Naga City. Manalo ng naglalakihang pampremyo. First prize, 300,000 pesos. Second prize, 200,000 pesos. Third prize, 100,000 pesos. Plus 30,000 pesos consolation prizes to non-winners. Saya ng Diwa ng Pasko 2020 Giant Parol Making Contest. Sponsored by Sir Noel De Luna, S&D, Kusog Bicolandia, and the Board of Directors of the Kapisanan ng mga Sangguniang Barangay Kagawad ng Naga City. For details, please text Papa Nico at 0945-600-9557 or visit our Facebook page for information. Gusto ko, okay ka. Aksyon Barena sa OKFM. Magatugang eksakto ng 5 minutos sa magabot ng alas 6 ni na pagkaga. Balik kita sa iba pang detalye sa lado lokal. Inako ni Dr. Julius Elad na talagang nagkukulang-kulang ang supply ng buno na orig digdi sa siyudad ng Naga. Na yun naging kausakan na biglang paglangkaw ka na presyo kanay sa merkado. Enot nang ipinahayag na ni Elad na posibleng mag-abot sa 300 pesos ang lambang kilo. Alagad na posibleng mas lalo pang maglangkaw dyan sa mga masunod na simana.
Sinabi ka na sugma ni Dr. Ilad daan na dakulaon na pigari digdi sa may partikan na Kararayan, Naga City. Kung dati-dati yun na sanaan nagsusupply, ngunyan medyo nadidipis sila naman. Halos 38 kilos na sana ang lambang pinasukan sa indang ataman. Asin igwang nagtsatsaga na binubuno na ini dawa medyo day pangkayo dakula. Pero kaya na discovery pa ni Ilad na digdi sa Kamsur, igwa pala nin mga taga Manila na naglilibot tanganin sinang bakalon ang sa indang mga ataman sa mas halangkaw na kantidad. O kaya digdi sa Bicol, lalo na sa Kamsur, na halos naubusan na ning mga bunoon. O yan na pahayag ni Dr. Julius Ilad. Opo, unang-una po, meron tayong isang malaking piggery dito sa Kararayan. Kaya lang po sa dami ng bumipili, halos nasa 38 kilos na lang yung kanilang mga baboy sa ngayon. Kaya hindi mo sila nagbebenta. Ngayon po, limitado po kaya ang area dito sa Naga for pig production. Actually nga po na problema nga ang piggery sa Kararayan dahil nga yung kanilang waste management medyo nagkukulang-kulang kaya apektado yung mga subdivision dyan. So ibig sabihin lang po, hindi talaga magkakaroon ng expansion. Pangalawa po, dito sa Camarines Sur, medyo hirap na rin po ang ibang mga lugar sa baboy. Dahil napapansin po natin na tuloy-tuloy yung mga biyahero galing sa ibang region na bumibili ng mga baboy dito sa Bicol. Isa pa rin po yan sa isang dahilan kung bakit dati nang kulang, lalo pang nagkulang ang supply ng baboy. Yan Rastanto, may koneksyon pa man sa bagay na yan. Ipiniliwanag pa ni Dr. Elad na ang NMIS na nagkikipag-coordinate sa Senda na binabantayan naman sa mga boundary kan nakapalibot na mga banwaan sa Naga ang pinag-apod na hot meat. But sabihon ang hot meat, iyan buno na day nag-agi sa tamang proseso alagad ilalaog sa merkado publiko kan Naga o konsain man ng mga satellite market. Ang NMIS nagsabi, tawa pa na iyan buno naman sa abatwa sa laog kan sa indang banwaan. Alagad nakapalaman sa lay na kung buno ka sa banwang kan pili, sa banwang ka sa ninpili pwedeng ipabakal. Kung sa Naga ka sa naman na pwedeng ipabakal. Alagad pag iyan piga ang tiyasan mong ilaog sa ibang banwaan, iyan na konsideradong hot meat asin na pwedeng dakopon. Kuya pa ang pahayag ni Dr. Elad. Opo, hot meat po yan. Ibig pong sabihin, kinatayan sa slaughterhouse ng ibang banwaan na kung hindi siya accredited sa National Meat Inspection Service as AA abattoir, dapat po yung katay nila within their municipality at hindi nila pwedeng ilabas. Pag inilabas po yan, hot meat po ang magiging pangalan. Doon nila kinatay sa abattoir nila na single A or non-accredited slaughterhouse. Yung pong katay nila, dapat ikonsumo lang nila doon sa municipio nila. Huwag nilang ilalabas. At pag nilabas po nila yan at dadalhin sa Naga at nakuha natin, hot meat po ang magiging classification yan dahil yung pinanggalingan ng karne, hindi double A. Napahayag na yan ni Ilad maging patanid sa sistema na nagtransaksyon na nagdi-deliver ng binuno ng orig digdi sa Naga City. Aksyon Bareta sa OKFM. Bangon Banwan Report. Kunong taman ang linya magali kay Carlo Baldosa. Carlo, please come in. Dahil mababa sa porsyentos ng mga kolorom na bihikulo ang nasabat kan LTO sa Royal Bicol, kan kasagsagan kan COVID-19, pinakalang kaudigdian Camarines Sur na may 12,250. Sigun sa Land Transportation Office Division Chief John Lancera, nag-district of Province sa Saragay, Gallego, ang mga lugar na hiniba ko sa ng van kundi Vios, Wigo, at Innova.
Hindi na paabuto na ang Kapaskuhan, binabalansin na ang LTO ang mga operasyon laban sa mga namamasayarong pribadong bihikulo kung kaya nauman pa na masigot ang pagbantay sigun pakimantera. Dapat subot igong mga expert na presentar ng mga dokumento sa sinabing COVID kaya ini tanganing malikayan ang pagdungutakan kao sa Bicol. Pagrundong ni Mantera, mayong insurance sa mga kulurong na bihikulo, mayong habol mga pasayro in kaso makasabot ng remalaso sa Pinampo. David Navarrete sa Radio Lokal para sa 97.5 OKFM, ini si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Salamat Carlos sa imong report na yan. Sa iba pang detalyes sa lado lokal. Nagpaluwas na nin patanid ang official website kan Iriga City Hall o kay man lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga mapadapit man sa mga establishmento komersyal na dai magsunod sa pagpapa-register o paggamit ka na ay contact sa panahon na magiging epektibo na ini. Ipinaliwanag kan City Hall duman sa Iriga na ang first offense. Para naman sa mga establishmento komersyal, kantidad na 3,000 pesos. Ang second offense, 4,000 pesos. Ang third offense, 5,000 pesos sa sinman pagkakakulong. Big paluwas ang pahayag na ini taang kasuguan kan na City Hall. Yun na obligaron na maggamit kan eye contact. Ang eye contact halos mayong pinagkakaiba ini sa QR code na ipinapasunod man na digdi sa Syudad ng Naga. Magiging epektibo sa December 14, 2020 sa aldaw na Lunes. Kung sa Lunes, dahil maggamit kan eye contact duman sa Iriga, ang inot na sa sampulan, iyo ang mga negosyanteng habong makipagtabangan sa City Hall. Aksyon Bareta sa OKFM. Bangon Banwan Report. Yaon man sa linya si Hil de la Cruz. Hil, please come in. Arestado sa Banwaan ng Kalabongat, Camarines ang tarong personang may kinakambang na kaso sa pagbalgar kan Republic Act 7610 o inaabot ang Akta Republiko na pangmamaltrato sa mga kaagian asin kababayan. Mga bandang alas 12:30 ng pagkakuntan na kayong aldaw kan arestaron kininda Police Lieutenant Mark Espanya ang akusadong si Leo Saison Ibiola, 45 anyos may agong as residente kaso na 3 barangay San Casalud, Calabanga, Camarines Sur, sa bisakan warrant of arrest na pinag-isin Honorable Judge sa Erwin Virgilio Ferrer, ang acting presiding judge kang Regional Trial Court Branch 63, Calabanga, Camarines Sur, na may pitsang November 16, 2020 na pagbalgar kan Section 5 kan Republic Act 7610. Medyo harahalangkaw na kantidad ang pinagre-rekomendar na piyansa kan husgado, halagang 200,000 na pesos ang pinagre-rekomendar na piyansa para akusado ang makaluwas o makatemporaryong makaluwas sa kulungan. Mientras tanto, nakaditini pa sa sangunyan sa ipatura kang PB sa Banwaning Calabanga, Camarines Sur, ang akusado si Saison. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bang Rock FM, ini man si Phil de la Cruz. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Gusto ko, okay ka. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ang rating, kadalabaw libmana. Sakit yung stick mo. Wala ko parang na, ano ko na, digay ako ng maasim na maasim para pag may
kalamansi yung binibigay ko eh. Sabi mo 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko. Yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. Mga tugang, dainan niya to po problemahon ang pagpasiring sa harayong lugar kan kasentrohan para magsaod nin hulita, igwa na kitang mas haraning masasaudan. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market. Mababakal ang preskong sira, karne, gulay, sagud iba pang mga pangangaipok kan pamilya. Marahay na bareta man para sa mga buot magnegosyo. Tatabangan kamukan sa udan sa Calawag San Felipe Market na magpwesto kan sa indong mga paninda sa kantidad na 100 pesos sana ang aldaw. Malinig, mahiwas, barato ang pwesto sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market yaon sa proposed Calawag San Felipe Matiway Road in between Karangahan and Clupa, Naga City. Kaya magpasiring na kita sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Hoy Besh, hindi ka mampalan sa Master Square Department Store nagsha-shopping pa more. Siyempre, Sisi. Kung ka ito hastangon yan, hindi kita sa urig. Master Square Department Store. Ay, true ka dyan, Besh. Nasa sentro lang pati. Mahiwas, fully air-conditioned, kumpleto sa kabarato talaga ang gabos na items. Correct ka dyan, Sisi. Convenient na maray, kaya hayahay magbakal o mag-grocery. Lalo na ngunyan na holiday season. Master Square Department Store sells RTWs, shoes, school uniforms, infant wear, school and office supplies, sewing notions, religious items, books, sports and gym equipment, laboratory supplies, art supplies, assorted pens, novelties and albums, earrings and accessories, toys, houseware, textile section, and they also offer made-to-order balloons and gutting service. Master Square Department Store, established in 1988. Ini ang original. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang makinis? Ipinakikilala ang sabon ng mga artista. Kahamis Fresh Organic Soaps. Kahamis Fresh Organic Soaps. Ito ang natatanging 2-in-1 organic na sabon na kojic na may glutathione pa. 2 kilalang ingredients na kinikilalang may bisang pampaputi at pampakinis. Kaya mga kumare, subukan na ng mapatunayan. Kahamis Fresh Organic Soaps. Totoong makinis, gandang kahamis. Sa kahamis, ibabalik ang malabibi mong kutis. Mabibili sa The MSQ Supermart, Cabral Bicolandia Supermart, CBS Convenience Store, Quick Stop Convenience Store at sa ibang drugstores. Kahamis Fresh Organic Soaps. Sa pagtunog ng kampana, magsisimbang gabi, buong pamilya magkasama, magkasalo sa Noche Buena. Galing sa CBS Supermart, inihanda ni nanay, Paskong anong saya sa CBS, murang-mura. Fruit cocktail na masarap, spaghetti nalalasa, hamon at queso di bola, kumpleto na silang lahat. Fried chicken at macaroni, maraming natutulungan. Cabral Bicolandia Supermart, baba ng presyo, tulong sa lahat. Cabral Bicolandia Supermart, bumabati ng maligayang Pasko. Cabral Bicolandia Supermart, J. Hernandez Avenue, Naga City. Sa tahaw kan labi-labing kasakitan, sarabay tananggad ining lalampasan sa pag-arang sa Diyos na kagurangnan, sa gobyernong tultol ang padalagan,
asin sa satuyang pagtatarabangan. Ngapit, mantang ginigirumdumta ang pagkamundag ni Jesucristo sa kinaban, magdanay man lugod ang pagkamot, paglaom, asin katuninungan sa satuyang mga puso. Maugmang kapaskuhan sa gabos, maging magayagaya, mauswag, asin matuninong manlugod ang satong bagong taon. Inipoan sa inyong lingkod, Gabi Bordado, representante kang Tercer Distrito kan Camarines Sur. Diyos mabalos po. Ubo! Upo. Sipon! Sipon. Hatching! Hachi. Lagnat! Lagnat. Hawaan. Doble-doble ang banta sa kalusugan ng mga bata ngayon. Kailangan nila ng dobleng proteksyon. PedZinc Plus C. It combines the power of vitamin C and zinc na tulong sa pag-alaga ng resistensya. PedZinc Plus C. Mahalagang paalala, ang PedZinc Plus C ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ready, Alden? Yes, Direk. Okay, lights, camera, Direk, wait! Ulit yung ilaw! Wait, ano ulit yung linya ko? Ba't may extra dyan? Wala ka sa scene! Cut! Guys, chill muna tayo. When things get too crazy, I always take a break with whiskey. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor perfectly suits my taste. Kaya chill muna tayo. Embassy Whiskey. Drink responsibly. Long day? Chill muna with the smooth, oaky flavor of Embassy Whiskey. Drink responsibly. Are you getting your top oral care needs? Get it with the new Close-Up All-Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, black lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All-Around Fresh. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Wala kita magatugang sa iba pang detalye sa lado lokal. Nagpaliwanag ang National Pod Authority na igwana ning bagong provincial manager digdi sa Camarines Sur. Inan na bagay na pinahayag ni Ma'am Dora Polyosco na si dating provincial manager Alan Samaybay na promote na bilang assistant regional director naman sa may partikan na Batangas sa mientras na sa maabot na simana nakatalaan man magtukaw si Provincial Manager Alan Joseph Abaco. Si Abaco hali siya naman sa Masbate. Sinabi ni Polyosco na regular ini asin mayo man bako man makangangalas na biglang magkaigwanin mga opisyal sa National Pod Authority. Na-assume sa office, ma-assume sa 15 si Manager Alan Joseph Abaco. Ang hali siya po sa NFA Masbate, matatransfer siya digdi sa NFA Campo. Ayun po, regular man po yan na nag-change nin manager. Kasi si present manager may kasi mapopromote siya ang Assistant Regional Director sa Region 4 sa Batangas. Okay so, po. Siyempre, tamanghali siya, ikaw sa iyang mapalit. Yan rasanto may koneksyon pa man sa National Pod Authority. Ipinahayag ni Polyosco na digdi sa Kamsur. Igwa pa ning buffer stock na maabot sa 364,000 na palay asin iyan kung ipadagos na ipamulino magkakaigwa pa ning 65,178 bags. Iyan aapodo na local rice takadaklan kayan gabos sa ani digdiman sana sa Camarines Sur. Big pahayag mismo ni Ma'am Polyosco na magayon na klase nin na bagasiyan asin ang 65,178 bags magiging bastante pa na konsumo kan mga taga Camarines Sur.
yung inventory mo niyan, igwa kaming 364,800 pa na palay. So, kung yan ay igigiling, imumulino, magkakaigwa kami ng rice na 229,850. So, sufficient po yan. And igwa kami ngunyan existing na 5,115 rice. And ongoing po ang samuyang pagmulino, katong 364,000 bags na palay, para masustain mi itong requirements na nire-request kang mga LGU, sagod mga legislators, dahil nga nito sa indang relief operation. Ining tulong bagyong nag-agi sa to, naka-release na po kami kaya nin almost Abang sa conversation kan nasugma sa programang Bangon na Banuan, ipinahayag man ni Ma'am Nora Pulyosco asin nagpaluwasan ng reaksyon. Papadapit man sa kahaputan kung taano ang ipinapahiling sa social media kan mga nakaka-resibinin na relief hali sa local government unit. Lalo na kung hali sa Kapitolyo, pigsasautan na garonggayo makanos na klase nin bagas. Yaw na dyan si may bukbuk, iba naan na kulor, mabata na kung sapnaon. Diyan nagkapaluwas din na reaksyon si Pulyosco. Sinabi kanina, imposible ang bagay na yan nakapalaman sa kontrata sa pagultanan kan NFA asin man LGU. Dahil sinda minapabakal nin istak ng bagas sa mga local government unit. Ang istak ng tulo sa kung anom na bulan, iyan ipinapabakal na sa mga trader bako sa LGU. Kung kaya sinda nagngangalas, alagad sa inot ng investigasyon, iguanin mga local government unit na nagbabakal ning lagdoan na bagas, alagad iyan ini-istak sa sadiri nindang budiga. As in, niluluwasan na kung igwa sinda ning relief operation. Actually po, igwa kaming mga inferior na quality na stock. Pero daimi na po yan ipinag-release sa LGU. Pinabakal mi yan to any interested person. Ito nga ning mga retailer na gusto bumakal ka yan kasi naglampas na po yan sa 6 months na more than 6 months old na yan. Na stock. Na stock. So daimi na po yan ni-release sa mga LGUs and other institutions. And nakikiulay man po kami sa iba. Gusto kong i-correct ang ninda perception pag abot sa NFA rice na kung ang iba man po kaya nagbabakal sindang ang iba nagbabakal na itong garo stock positioning. Siguro sa inda na yan nahahaloy and i-release lang ninda lately and dain na maintain na maayos itong sa stock. So siguro nagkaigwanin parong iyo na. Po, pero yung nga yan masaklap dyan, naluwas na negative sa indong opisina. Iyo nga po. Pero eksakto ng 20 minutos, makalampas ang alas 6. Bangon Banwan Report! Yan sa linya si Carlo Baldosa. Carlo, please come in. Nagpagaramdam yung Fire Protection Republic na ibitarangan pagkapaaga ng Christmas lights. Pinulit trabado niya ng gikaraming kasulo sa Metro Manila. Nagkapirang mga residensyan kinakaling kalayo ng talikod ng andaw. Makalis na malingawar tanggalon ng saksak ng Christmas lights na pagkasabi nag-overheat. Ang DSP sa Laucan Provincial padagos na mga bandilyo tanganin nagpagaramdam ng mga pabuto na kapaskuhan. Siriman ang pagtaon papanid sa mga hilig putok ng labintador. Dagdag pang informasyon sa Radio Local para sa 97.5 OKFM, ini si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Aksyon Barera sa OKFM. Salamat Carlo Baldosa sa sebong report na yan. Sa iba pang detalyes sa mga tugang sa lado lokal. Sa lado lokal, nagpaluwasmanin data ang opisina ni dating Congressman Rolando Andaya na kung saan na sinda nagpapadakos na pagtaumanin ayuda sa sindang mga sakop na distrito dyan sa First District. Sabi na nasugma, igwamanin kulang-kulang sa 2,000
Nakaresebikan na pinag-apod man na Christmas packs kang alagan andaya. Tiga dumanan ang mga banwaang kan na Lupi, Ragay del Gallego, asin man ang banwaang kan na Kabosaw, kabalinaan na banwaang kan na Sipokot. Ang dakulang ayuda man na hali mismo kay Senator Ramon Bong Revilla Jr. ang nasa kusakunin na bagas na ipinadala mismo. Yaon na mismo si Board Member Trixie Clemente, Alkalde Lili Gagay Matamorosa, nasilibapan mga lokal opisyal. Ang pinagapod na alagang andaya dahil managuntok sa sendang pagkataon ng ayuda, daw amay na nagadan. Ang nakatukaw na congresswoman na si dating congresswoman Marisa Andaya. Aksyon Bareta! Sa sarupang detalye sa mga tugang sa lado lokal, nagadesisyon na si SND, Sir Noel Dilona, na dagos nang ipapundo ang pakaplog. Bot sabiyon kan na pakaplog, pakapi, pasugok, asin man patinapay. Na dagos nang ipapundo sa pitsa 24 ngunya na bulan. Iyan tanganin sa nang maiwasan na subot ang pamumulitika. Sigon sa sayang pahayag kan na sugma sa programang Riding in Tandem, biga sabi niya na nadakol nang na apektaran lalo na si mga volunteers na nagtatabang sa pakaplog. Biga sabi niya na mayo ning meaning ang sayang ginigibo. Biga sabi niya na iyan anas na pagtabang bako lang sa mga taganaga kundi sa mga banwaan digdi sa 3rd District asin sa iba pang lugar digdi sa Kamsur. O yan na pahayag ni Noel De Luna. Yung ginigibo ta po, bako lang po sa siyudad ng Naga. Hindi po ginigibo sa probinsya kan Albay, sa Sorsogon, Katanduan, sa interong Kabikulan. So bako lang po ini digdi sa siyudad ng Naga. Nagkataon lang po na harangin sa puso taan Naga ang probinsya ng Camarines Sur. Kung kaya nahihiling taan kabugtakan kan sa tuyong mga kaimanwa, mga constituentes niya to, kaya halos digdi po kita tataoning dakol na oras na atensyon. So dahil kahulugan po yan, dahil meaning yan kung ano pa man po yan. Iba sabi ko dyan, namumulitika. At, pero gusto ko pong paimutika na yan po sarong forma ng pamumulitika. Sabi ko kung sasabihin nga ini sarong forma ng pamumulitika, mag-untok na po kita. In fact, sinabihan ko po at sa kuya mga supportadores, mga volunteers, hanggang sa 24 na lang po kita kan bulan na Disyembre. At bakang kanya kung pag dagos-dagos na pa yan, sabihin na talaga na mamulitika. Depende na lang po kung may mga request kita sa mga barangay, mga lugar, bako lang po sa siyudad ng Naga. Diyan po sa tuyong mga volunteers para po mag-heras ng kadikit man lamang, sabi, mas kadikit lang okay na sa inda. Yan rastanto, idinagdag pa ni SND. Sa ngunyan na sinabi niya na mayo siyang planong maglaog sa politika, alagad di ko siya ning tataramong kan na sugma na solomenting Diyos na ang nakakaram kan na pwedeng mangyari. Alagad sinabi pa kanina kung ang tao ang magsabi na day siya maglaog sa politika, yan ang sayang susunod doon, tamayo maning imposible. Alagad kung ang tao na mismo ang maghahagad na maglaog siya sa politika, mayo siyang magiginibo. O kaya kung si Simon siya para magkasayuma na sunodon ang kahagadan kan publiko. Malaog kita sa politika. Pwedeng sabi ko nga kayan, ang tao po ang dahilan kung tano ako malaog sa politika. Sindaman ang dahilan kung tano, dahil man ako lugod ako magpadagos sabi Dave sa paglaog sa politika. Sabi ko nga harayo pa po ang politika. Kung sinda mga tao, sabi Dave, mga pudan, magdesisyon na ako palaugon sa politika, sisay man ako para magsayuma. Alagad, kung sindaman ang magiging dahilan, sabi Dave, araw kayan, yan ang pahayag ni SND. Aksyon Bareta sa OKFM.
Sa detalyas kita magatugang sa ladukan na showbiz. Ay halong politika inumaw mismo ni Vice President Leni Robredo na magkarelasyon sa totoong buhay asin man magkaibanan sa showbiz na si Catherine Bernardo asin man Daniel Padilla. Sinabi ni Vice President Leni Robredo dapat pangarugang kan mga magkalabtim sa showbiz ang ginigibo ninda Daniel asin man Catherine. Uli naman kan pasimple sa nasindang nagtataw ning ayuda asin day na kinakaipuhan na i-anunsyo pa ini kan mga showbiz reporter o kaya man mga writer. Embes duwa pala na pasimpleng nagpagibo din mga boxes na konsisay man ang sendang mga taghanga na medyo bastante man ang sendang income. Ipasimple na silang mag-share sa pinag-apod na Share the Love kan Katniel. Naging trending ini sa social media matapos na mismong si Vice President Leni Robredo ang galanggayo nagluluwas na model tanahiling ini ni Bipilini sa ibang mga tindahan, mga mall na pasimpleng nagtatabang ang duwa. Nagkapoon ang Share the Love kan magka-ilusyon kung kan magbungkaras ang coronavirus pandemic. Ang duwa bistadong igwaning dakol na tago nin na kwarta sa kadakol nin naging income ang sendang ginibong mga pelikula. Pigkapunan nin day na pinapigabanggit na kantidad ang pinagapunan kan relief operation na tinatao lalo na duman sa mga tinaramaan ning tulong magkasunodan na bagyo. Aksyon Bareta sa OKFM. Samantala sa ladukan sports, sa NBA na kita ngunyan, enot na mabakbakan ang Denver Nuggets sa sinman na Golden State Warriors sa gigibohod na pre-season kan 2020-21 sa NBA. Ang Denver Nuggets, yaon si Nikola Jokic, si Jamal Murray, yan ras na ang sendang makakalaban, iuman si Stephen Curry. Habang ang sikat na players, bakan GSW na si Klay Thompson, ang day pa mahihiling na makawat, alagad na pwedeng sa warm-up, pwedeng mag-shooting-shooting. Excited na ang mga tagahanga kan GSW na liwat na mahiling ang sendang idol. Sakot sa ngunyan na kanya-kanya pang diskarte ang mga team kung sisay na mga players ang pwede nindang makuha. Si Stephen Curry enot nang nagkapalawas nin mensahe na magiging iba na ang estilo kan nakawat kan GSW tangali sinang liwat na makabali sa magiging finals kan na NBA ngunyan na papaabuton na NBA season. Aksyon Bareta sa OKFM. Yan mga tugang ang mga nagbabagang informasyon. Ngunyan po ngal daw ni Sabado, pizza 12 kan bulan ni Disyembre taon 2020. Sa control na kaibanan ta Jonathan Lopez, Ilipon Sendong Lungkod. Si Ron Enon, salamat kan sa indong pagantabay. Sa indong naantabayanan ang mga bareta sa Lado Nasyonal, Internasyonal, Karawat, Showbiz, Salud, asin negosyo, digdig sa mas pinakusog, mas pinaiwas, asin mas pinagayon na DZOK FM 97.5. Liwat madadangog Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman na mga broadcasters. Aksyon Bareta sa OKFM. Gusto ko, okay ka. Sumali at makisiya sa pinakamalaki, pinakabongga, pinag-uusapan at pinakaabangang Christmas contest sa barangay.